Ilisarititsinissatsinnut tusarnaarluarsusilu isiginnaarluarisi. Unnuk manna isersimasoqarput Inga Qujaukitsoq. Inga inunngorpoq Iqalunni savaatilinnik angajoqqaaqarluni Kristiansenimillu kinguliaqarluni. Meeraanermi annersaa Iqalunni atorpaa. Arfineq-pingasunik qulingiluanik ukioqarluni Qaqortumi ukiuvoq atuarluni eqqarlimini najugaqarluni. Aamma 12-inik ukioqarluni ukioqqippoq. Atuartuunermi sinnera ilinniartitsisut angalaarlutik atuartitsiartortartut atuarfigai. Saniatigullu qatanngutinilu nunaatip uumasuutillu ingerlanneqarnerannut peqataatinneqarluinnarlutik. 1964-65-imi Qaqortumi taamanikkut ningiussat atuarfiannik taaneqartartumi ilinniartuuvoq. Ineramilu Qaqortumi atuarfiup kantinaani atorfinilluni. 1968 januaari naalersoq Nuummi qaammatit sisamat suliaminut tunngasumik pikkorissarluni kursuserpoq. Kursusernerlu taanna suli naanngitsoq Avanersuarmi telegrammerput kursuseqartut akornanni Qaanaami nerisaqarfigitigalugu atuarfiusumi ningiutut atorfik pilerigineqarnersoq. Inga Qujaukitsoq taamanikkut Kristiansenimik naggateqartoq juunip 15-ianni 1968-imi Qaanaami atorfinippoq. Qaqortumullu poortuiartutsiaannarluni Avanersuarmut aallarluni. Meeraallunili ornikkusuttakki tikikkaluaannaqaa. Atorfini taanna 1971-imi aggustusip naasoq qimappaa. Ingerlaannarlu septembarip aallaqqaataani napparsimavimmut nuulluni. Inga Qaqortumiinnermini spejderinut peqataalluarsimavoq. Timersorneq annermik assammik arsarneq sammisarilluarsimallugu. Avanersuarmullu pisimalerami ungdomsklub suleqataaffigilerpaa. Maannamullu suleqataaffigai iminngarnaveersaartut ilagiit sinniisaat atuarfimmilu angajoqqaat sinniisuinut ilaavoq. 1970-imi uitaaraa Uusaqqak Qujaukitsoq tallimanik qitornaqarput, nukappiaqqat sisamat niviarsiararlu ataaseq. Ingeri, savaateqarfimmi alliartorputit, eqqaamasannik oqaluttuussilaarsinnaavitigut? Aap. Savaateqarfimmi inunngorpunga Iqalunni 1946. Taavalu meeraanermi annera tamaat Iqalunniisimallunga. Savaateqarfimmi alliartorluni suliassaaneqalertanngitsoq taatsiaarnikuuat. Aap. Taamaappoq. Soorlu suut suliarisarpisigit? Tassa suliassaasinnaasut savaateqarfimmi suulluunniit. Apeqqutaanngilaq arnaanersoq anngutaanersoq suliassai. Soorunami illup iluani suliassanik annerusumik naammassigaangatsigit taava silami suliassat peqataaffigiuartarlutik tamaasa. Ukiup ingerlanerani suliassat assigiinnartuuneq ajorput? Assigiinnartuuneq ajorput. Tassa imaappoq aasakkut suliassat qanoq oqassaanga, upernaajartorneraninngaanniit aallartittarput nunaatinni sulinerat tamakkua. Tamaviisalu peqataaffigisarlutik. Taavalu aasat tamaat ukioriartorneranullu ukiukkullu aamma assigiimmik taamatut uumasuutinik suleqataajuartarluta. Aammalu meeraagatta amerlasuujugatta qatanngutigiippassuugatta pinngitsoornata nersutaateqarsimavugut. Taavalu nersutaatinni uagut nersutaat paarineqarnerat annermik uagut nakkutigisaratsigu tassa immuiaanerallu. Taava nersutaat nerisinneqarnissaat peqataaffigiuarsimallugit. Asimiginnangajakkassi illoqarfimmut pinissaq erinartaqaa? Uanga erinisineq ajorpunga. Isumaqarpunga illoqarfiliarnissannut ornigisaqanngitsuunga meeraaninni. Isumaqarpungalu taamatut savaateqarfimmiuulluni nuannerluinnartuusoq. Isumaqarpit savaateqarfimmi meeqqat illoqarfimmiunninngaanniit piumaffigineqarnerusuut? Tassami taama oqarsinnaavugut. Taavalu aamma taamatut oqarnini tunngavigaara ila nalunngikkaluarpara illoqarfimmiugaanni aamma piumaffigineqarneq tassaniittoq angajoqqaanni soorlu taavalu aamma Suliassuulluunniit illoqarfimmiulluni aamma taamaattoq. Kisianni savaateqarfimmiugaanni tassa oqarsinnaavunga tamatigoorluni malinnaavoq ullaami unnutsillugu. Taavalu tamatsut isigaara. Tamatsut sularunnertut taaneqarsinnaanngitsutut isigalugu. Inga, Qaqortumi ningiussat atuarfianniinnerni spaaderinut peqataasimallutit eqqaareerpat aamma timersornermik sammisaqarlutit, tamakku qanoq atsigisumik pullavigisimavigit Qaqortumikkallaravit? Tassa siullermik husmoriarluta spaaderinut, spaaderit tungujortunik taaneqartartut taakkununnga ila ilanngutsippaatsigut. Taava taakkununnga peqataariarlunga tamatuma kingorna patruljami 40-nngorpunga. Patruljamillu ingerlataqarnikuullunga taqqavaniinnera tamaat. Tassa 65-iminngaanniit 68-imut. Taavalu aamma 68 ingerlanerani, 67 ingerlanerani aasakkut 43 taarsaasimallugu qaammatit marlunnik Qaqortumi. Tassa spaaderinik ingerlatsinni malinnaaffigilluarsimavoq Qaqortumiinninni. Taavalu timersornermik annermik assammik arsarneq. Taavalu sunngiffimma saniatigut uanga nammineq peqarnikka tamarluinnangajaaviisa Qaqortup tasersuaq kaajallattarsimallugu uali tamangajalluinnaasa. 68-imi tassanngaannagajak Avanersuarmut periataarputit oqaloqatigitsiarnitsinni taavunnarnissat ilinnut qilanaarnartuarsimasoq, sooruna taanna meeraaninnilli kajungerisorsuusimaviuk? Asuki. Kisianni kajungerisimavakka tassa pissarsiortarama siullerpaallunga kissaateqarpunga taavunnarniarlunga. Aamma ilakka pasittaateriarakkit pilerusunngitsoq taava tassa taanna tigujumasimavara aamma. Kajungernartutut isigigakku taamanili inuusuttuaranngulerninnillu. Taamani taavunnarniarlutit aalajangeravit naatsorsuutigaajuk nunassiffigissallugu imaluunniit takorusullugu aallarpit? Tassa misilittagaqarfiginiarlugu annertunerusumik isumaqarlunga nunatta kajungeralugumi eqqarsaatiginngikkaluarpara nunassiffigissallugu, kisianni misigisaqarfigiumallugu aamma taanna nuna kajungernarluinnartutut isigigakku. Maannakkut ukiut 15 sinnerlugit najorsimalerlugu qimannissaa naatsorsuutigaajuk? Nalunaqaaq. Inga, savaateqarfimminngaanneerputit Kujataaninngaanniit, Avanersuarmi piniartup nulianngorluni nunalerinermi tunuliaqutaqarluni qanoq ippa? Allaaqaa? Allaassuteqarpoq soorunami. Kisianni annertunerusumik soorunami allaassuteqarpoq. Kisianni ippinngiatuutigingaarsimanngilara taamatut. Taama nooriataarnera. Silaannaap eqqarsaatigalugu ippingiatoqaat avannarpeqqaaravit aammalu taartarnera nunagisimasanneq sila ajorsinnaavoq ukiut kaajallallugu seqineq nuiuaannartoq. Tassa oqarsinnaavunga ila tikeqqaarluni ippinnarpoq taarsineq ajortoq. Kisianni sungiullugu aamma ajunngilaq taavalu una ukiut taartarnerani tunngatillugu uanga annertunerusumik ippinngatuutigisimannginnakku. Immaqa pissutaaneruvoq suliffeqarlunga periarama taavalu. Oqarsinnaavunga taartarnera sungiullugu ippinngatuutigisariaqanngilaq. Sulinngiffinni peqataaffigisatit taareerpagut. Ilinnut pisariaqarluinnartutut ippa sunngiffiup avataani peqataaffeqarnissaq assersuutigalugu soorlu imminngarnaveersaartut ilagiit sinniisaat atuarfimmilu angajoqqaanut sinniisuuneq? Tassa isumaqarpunga inuiaqatigiinnissamik malinnaaniarani pinngitsoornani tamakkununnga akuliulluinnartariaqartoq. Imaammat soorlu aaleqqaataani oqaatigereerat taartarnera soorlu ila allallu tamakkua. Inuit tikisat sungiunniaraanni pinngitsoornani tamakkununnga tunuarsimaartariaqanngitsoq. Taavalu aamma namminermut ilaatigut pisassat annertungaatsiaraluaqalutik ila iluaqutaavoq inummut namminermut. Taamatut sunngiffimmi allanut saatassaqartuarneq. Piffissangaatsiarsuaq tamakkununnga atortarit nalunngilara taavani naapittarninni aammali apeqqutinnissallugu eqqartutsiarsimavoq piniartumut politikkerimullu nuliavutit ilaatigut sivisoorujussuarmik kisimillutit meeqqanik perorsaaniartarlugit tamanna ilinnut qanoq misinnartoqarpa? Annertunerusumik ila misinnangaartanngilaq uku meeqqat. Soorunami meeqqanik nammineq misinnartarpoq kisianni aamma sungiutasatut allatulli iinnartutut isigaara uanga. Pissusissamisuinnartutut isigaajuk? Tassami ila taamatut pisussaaffigineqarsimagaanni aamma tigusariaqarpoq ajunngitsoq. Ulluinnarni inuuneq ilinnut qanoq naleqarpa, suut pingaartippigit? Soorlu aliikkutaqarniarnermut tunngasut, sunngiffimmi sammisassat imaluunniit upperisarsiorneq ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Tassa upperisarsiorneq ullumikkut ila taamatut meeraaninnilli ullumikkut taava assigiimmik ingerlaneq, meeqqanullu sapinngisamik peqataajuartarsimallugu soorlu upperisarnerup tungaatigut assersuutigalugu, meeqqat kristumiusumut malinnaajunnaarnissaq pingaartuutissimallugu. Pingaartuutittuartarparalu ullumikkut allaat. Taava aliikkutaqarnerani eqqarsaatigalugu tassa ilumoorsaannginnartutut inuuneq pingaartinneruiuk? Naamerluinnaq taamatut oqarsinnaanngilanga. Tassa ila soorunami aamma qiimassaataasinnaasut allat malinnaaffigiuartarpagut soorlu unnussuaqatigiinnerni peqataajuartarpugut uigalu marluulluta taava aamma meeqqat peqataatinneqarnissaat aamma pingaartuutillugu. Tamatuma saniatigut angerlarsimaannarnissaq pisariaqartinnagu ila angalaartuartarsimavugut qimussimik imaluunniit tassa angerlarsimaannartuunat soorunami sammisassat allat aamma samminiartarsimallutik. Taavaniitillusi tikilluni malunnartarpoq aamma tikittunik isertoqalertartusi tamanna avataaninngaanniit takusaqarnissaq soqutiginartutut pingaartuullu ilaatigut isigisarissiuk? Tassa soorunami taamaattariaqarmat aamma avataaninngaanniit tikittut aamma pinngitsoorani ilassariaqartutut isigisarput taavalu aamma nuannersuusarluni taamani inunnik allanik inoqatigiinnik ilassinnissinnaaneq nuannernerpaamik tamani. Ukiorpaalukasinngortuni uiit politikkimut peqataavoq, illit nuliaasutut tamatumunnga akuliuttarpit imaluunniit politikkimut suleqataaffeqarpit tunuliaqutaanerusutut? Tassa ila tassami inuiaqatigiinniartunerani malinnaajuarpunga taavalu aamma ataatsimiittarnerni politikkinik tunngasumik annertungaatsiartumik malinnaajuartarpunga. Naak ilaasortaaffiginngikkaluarlugu annertunerusumik. Aamma sunniuteqaqataasutut isumaqarpunga. Qavanngarnisaviullutit Avanersuarmi nunassikkavit. Nunaqqativiit akornanni nunaqqataasuittut pineqartutut misigisimavit? Taamaalluinnarpoq. Piniartoqarfimmiippusi aammalu piniakkat ilaat sinerissap ilaanni nalinginnaavallaanngitsut ilaatigut inuussutigalugit soorlu Appaliarsuit, nannut aarrit, qilalukkallu qernertat, soorunami nunatta ilaanni aamma ilisimaneqaraluartut, tamakku qanoq piliariartornissaat inuussutaanerilu sungiulluarsimasutut misigisimavigit? Tassa taama oqarsinnaavunga ila taakkua nerisassat taagukkatit tamaasa malinnaaqataajuarfigivakka. Taavalu aamma piliarineqartarneranut aamma akuttugaluartumik malinnaasarsimallugu. Taavalu aamma taavaniilerninni aatsaat aarruneqarani nerisalersimallunga. Taavalu taakkujataaniinni nannuneqaaq uuttuarnikuullugu. Ukua qilalukneqaaq aamma aatsaat taavaniilerninni nerisaneqarnera aatsaat iluamik malinnaavigilersimallugu. Allaqqammut taqassingeqqaraluanngilagit. Naamik tamakkuninnga ila soorunami immaqa oqarsinnaanngilanga nerinissaat annilaangallugit. Tassa nalunnginnakku inuiaat taakku ukiorpassuarni inuussutigeriarmatigit ingerlaannaq ulluni nerisassat tunniunneqartut. Tassa nerisarsimavakka. Appiliarsuimmik kivikkat taakku ooqattaarsimanngitsut ilaasa takoqqaaramikkit nangassutikkuuttarmatigit takuniariarlugit tassa killiorutivillutit aallartippigit? Naa, tassa ila aallaqqaammulli qanoq oqassuunga. Tikkinaaginnarlugit illinerusullugit imaattorput kisianni sivisuumik uuttunngilakka aatsaat ukiulersoq. Tassa peqataajuarpoq. Nerinngeriarlugit nerisalerput ingerlaannaq. Taavaniilerninni maannamut nunatta sinnerani atassuteqarnersoq qanoq takorloorpiuk, pitsanngoriarsimasutut pitsanngoriartortullu isingaajuk imaluunniit tunulliutitaasutut misigisarpisi? Tassa ila taamanikkut 68-imi pissutsit allaqqaat. Taamanikkut aatsaat telegrammikkut attaveqarsinnaavoq avataanut. Taava ukiup ineriartornerani atortorissaarutip teknikkimut tunngasut atulernerisigut pitsaalluinnartumik isumaqarpunga, sinerissap sinneranut taava nunarsuarmut avatitsinniittunut aamma attaveqarneq pitsanngorluinnarsimasoq ullumimut ippingatuutissaqarnata atortorissaarutip tungaatigut. Tassami attaveqarnermut tungaatigut. Meeqqat atuartitaaneranni angajoqqaatsinniissanut ilaagavit atuartitaanerat nammineertutut isumaqarfigaajuk? Tassa isumaqarpunga soorunami naammaginartutut isigisinnaavara taavalu annertunerusumik isannertoqartinngilluinnarpara atuarfiup ingerlatsinermi maannakkut taavani. Maannakkut uiit ataatsimiigiarneranni peqatigalugu maaniipputit Avanersuarmut nunassikkavilli qasseriarlutit nunat inunngorfiit eqqaalu tikippigit? Tassa 68-imi qimakkakku ukiut qulit sinnerlugit takunngeriarlugu nunaga 79-imut tikeraarpunga siullermik aasakkut. Taava tamatuma kingorna aamma 83-imi ilaqutariillu tamatta tikeraarpugut. Taava aamma siorna 86-imi aamma kursereerlunga Qaqortumiinni aamma nunaga tikiffigillatsiartarpara. Qaammat sisamat tasamaniinnitsinni. Qavanngornittatut Avanersuarmiunngorsimasutut kissaatigisiuk annerpaartaassuua? Qanoq? Ilissi iluaqutigisinnaasasi eqqarsaatigalugu imaluunniit ulluinnarni atortorissaarutinik inooqatigiinnermi iluaqutaasinnaasumik kissaatigisaqanngilatit? Kissaatigisinnaavara, qanoq oqassuunga, ila Avanersuarmiut inuttullu allatut ilisarineqarluinnarnissaat pingaartuutippara. Ilaatigut allakajaattut soorunami takorloorneqartarput. Nalusunit kisiannili inuupput inuit uku ilakkuminarluinnartuusut. Taavalu aamma tassa annertunerusumik immikkukajaat kissaateqarsinnaanngilaq, kisianni tassa pingaartuutippara inuttullu allatullu ilisarineqarluinnarnissaat Avanersuarmiut. Inga, qujanaq alakkaratsigu. Qujanarlu.